نقول إياك نعبد وإياك نستعين. أكثر الناس يقول إياك إياك، هذا سريعا لا يشدد الياء. والعلماء يقولون أن معنى كلمة إياك هذه بدون التشديد بمعنى يعني اسم من أسماء الشمس، كأنك تقول يعني أن الإنسان يعبد الشمس. فانظر إلى تغيير المعنى في عندما لا تشدد حرفا من الكلمة. إياك نعبد وإياك نستعين. Di sini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, perlu kita harus fokus. Kita perlu kita harus perhatikan iyyaka harus ditahan ya. Iyyaka bukan bukan iyyaka. Karena kalau misalnya tanpa syaddah atau tanpa ditahan, maka itu adalah salah satu nama matahari. Seakan-akan kita memuji matahari. Dan itu kesalahan yang luar biasa ya. Jali dan bisa jadi syirik kalau kita benar meyakini hal itu. Nah. وبعد ذلك اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هنا في هذه الآية صراط الذين أنعمت، أيضا الناس تخطئ في أنعمت وأنعمت، هذا يعني يبطل الصلاة. لو الإنسان يصلي يقول أنعمت كأنه نسب النعمة لنفسه، ولكن الخلاص صح أنعمت أنت يا الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. غير المغضوب خطأ، غير المغضوب حرف الضاد، غير المغضوب عليهم. ثم كلمة الضالين أيضا لا نقول الضالين ولا الطالين. في بعض الناس تقول الطاء كأنها طاء، وبعضهم يقول الظاء. الضالين هذا يعني من الذين يظلون في مكان، يعني كأنهم في مكان ويظلون فيه. ولكن القراءة الصحيحة ولا الضاء، الضاء ولا الضاء، وحرف الضاد مشدد، حرف الضاد مشدد، نقول ولا الضالين. وطبعا هذه الكلمة An'amtu di sini juga salah ya. An'amtu itu salah. An'amta. Karena seakan-akan kita mengucapkan an'amtu itu seakan-akan bilang siratal ladzina an'amtu alaihim. Jalan yang aku memberikan kepada mereka. Padahal jalan yang aku berikan. Padahal jalan yang Allah berikan, bukan aku. Kalau kita baca an'amtu bisa saja sholat batal. Kalau memang sengaja atau walaupun tidak sengaja namun tidak mau belajar sama juga tidak bisa saja sholatnya tidak sah selama ini. Juga waladhdallin di sini harus ditahan ya, harus diperhatikan di sini harus ditahan, benar-benar ditahan lo-nya. نعم. نعم، يعني يقول حرف الضاد هنا لا يكون مائل إلى الطاء ولا إلى الظاء، ولكن حرف الضاد مشدد، واللام مشددة أيضا في هذه الكلمة، حرفين مشددين. الضالين، والمد مد لازم هنا 6 حركات في كلمة الضالين، مد لازم 6 حركات. أولا كيف كان؟ الضالين هذه حرف الضاد لا يميل إلى الطاء ولا يميل إلى الظاء. حرف الضاد هذا لا يميل إلى الطاء، ولا الطاء ولا الظاء ولا الضاء. الحرف المشدد عبارة عن حرفين، حرف ساكن وحرف متحرك.
يعني حرف الضاد هذا حرفين ولكن مشدد ليكون يعني سهل في النطق. ولا الضاء ساكن ثم متحرك. ولا الضاء ولا الضالين. فحرف الضاد أولا لا يكون طاء ولا ظاء ويكون مشددا. Naam, di sini adalah di sini waladhdallin, banyak orang Indonesia yang suka salah di dalam ayat ini, dan itu pun orang Arab juga. Kadang ada yang salah, kadang. Namun bahasa Indonesia, dalam Indonesia sering banget salah dalam mengucapkan dhalin. Kadang bilang waladhdallin seperti to, kadang seperti dha, padahal itu dhad, bukan dha. Kadang kayak dua huruf, dha sama to. Ya. Bagaimana cara membacanya? Dia adalah dua. هو اثنين كيف؟ شدة ثم ماذا؟ حرف ساكن والآخر متحرك. Dia seperti dua. Harf sakin, huruf yang sukun, dan yang setelahnya adalah mutaharrik atau berharokat dha, fathah. فتحة. نعم نعم جيد. أيضا في هذه السورة في نهاية كل آية مد. هذا المد اسمه مد عارض للسكون. يعني أنت تقول الحمد لله رب العالمين، هذا في نهاية الآية مد عارض للسكون. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، هذا مد يسمونه عارض للسكون. والمفترض أن الذي يقرأ قراءة صحيحة لا يمد مرة، يعني يقول الحمد لله رب العالمين 4 حركات مثلا، ثم الآية التي بعدها يقول الرحمن الرحيم ولا يمد. ممكن تمد المد العرض للسكون حركتين أو 4 أو 6 حركات، ولكن ينتظم المد معك وأنت تقرأ. يعني تقرأ أول آية كالثانية كالثالثة، كل مد يعني كله يعني إيه على وتيرة واحدة. Syekh barusan menyebutkan mad di sini mad arid lisukun. Banyak macam mad di sini, namun arid lisukun adalah mad yang di akhir ayat. Yaitu misalnya Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alamin. Sahih ya Syekh? Al-akhir هذه ميم. حرف الياء، هذا حرف الياء من حروف المد. يكون حرف المد قبل الأخير، فيكون هناك مد عارض السكون. عالمين الرحمن الرحيم. حركة؟ ممكن 2، ولكن ينتظم القارئ على كل آية مثل التي قبلها، يعني يقرأ بنظام معين. إن كان 2 يقول مثلا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. كيف لو كان كرد؟ نعم كرد، لو كان مقام كردي. لا مقام، لا تدخلنا في المقامات الآن. أنا أقول مقامات لا. أنا أقول هذا أولا في التجويد، علماء التجويد عندما يقرأ القارئ المجيد يكون هذا المد العرض للسكون كله على وتيرة واحدة، يعني كان يمد حركتين أو 4 أو 6 حركات، يلتزم في كل الآيات مثل بعضها، لا يجعل آية حركتين ثم التي بعدها 4 ثم 6 حركات ثم لا. تنتظم القراءة بمد واحد، يعني مد عارض للسكون في كل آية موجود مد عرض السكون في آخرها. Setiap ayat ada arid sukun ya. Setiap ayat ada mad arid sukun. Seperti yang tadi dijelaskan, arid sukun adalah mad yang terakhir. Mad sebelum akhir ya, yang seperti Alhamdulillahirabbil alamin, ada ya kan? Ada ya, kemudian baru nun. Ya di sini adalah namanya mad al-arid sukun. Mad banyak macam, namun yang kita bahas di sini mad arid sukun bisa menjadi 2 harokat, 2 ketukan, dan bisa juga 4 ketukan, dan bisa juga 6 ketukan. Dia kita sesuai
ritme bacaannya. Seperti yang diketahui ada ritme tadwir, ritme atau kecepatan tadwir, ada ما هي ثلاث أشياء في السرعة. نعم. ما هي الثلاث سرعات ما هي الثلاث سرعة؟ اثنين أو أربعة أو 6 حركات. لا الثلاثة سرعة، يعني التدوير. نعم، التحقيق والتدوير التحقيق والترتيل. والتدوير والحذف، صح؟ الحذر والترتيل 4 ليس 3. Nah, ada 3 macam dalam masalah bagaimana nanti panjang dan pendeknya. Kalau semakin cepat maka semakin pendek مد عارض السكونية. نعم، انتهيت. نعم. نعم. هذه السورة سمت سورة الفاتحة لأن الله عز وجل افتتح بها كتابه، وتسمى أيضا أم القرآن لأن فيها موضوعات كثيرة توحيد الله عز وجل، وهي طبعا أعظم شيء طبعا توحيد الله عز وجل، فسميت أم القرآن. وأيضا سميت السبع المثاني سورة الفاتحة. Al-Fatihah dinamakan surat yang paling terbaik ya dalam Quran, termasuk paling terbaik. Dan juga dinamain Sab'al Matsani, 7 ayat yang paling mulia atau 7 ayat yang mengandung pujian kepada Allah. Nah. نعم. ثم بعد ذلك الله عز وجل يقول بسم الله الرحمن الرحيم، كأنك تقول بسم الله أبدأ قراءة القرآن، تسمي اسم الله عز وجل قبل أن تقرأ، تستعين به، تتبرك بذكره سبحانه وتعالى في البسملة. في هذه البسملة اسم الله عز وجل، ثم الرحمن الرحيم، 3 أسماء من أسماء الله عز وجل. هل يمكنك الإعادة يا شيخ؟ نعم، نقول أن البسملة وأنت تقرأها وأنت تقول بسم الله الرحمن الرحيم، في قلبك، في داخل قلبك تتذكر أنك تذكر هذه الآية، تتبرك باسم الله عز وجل، تستعين بالله عز وجل وأنت تقرأ القرآن الكريم. Jadi Syekh mempunyai pendapat atau pendapat beliau, tarjih beliau adalah membaca Al-Fatihah, basmalahnya dalam hati. Kita niatkan dalam hati membaca Al-Basmalah ketika kita sholat atau ketika seorang qari, imam dan lain-lain. Dibaca dalam hati basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Seperti itu dalam hati. نعم. كلمة الرحمن قلنا أنها يعني هذا الاسم من اسماء الله عز وجل، أي أن رحمة الله عز وجل شملت كل المخلوقات حتى الكافر. الله عز وجل يرحمه، ربما يمرض والله عز وجل يشفيه من مرضه، الله عز وجل يغنيه، يطعمه، يسقيه، فهذا اسم الرحمن. لكن الرحيم هذا اسم خاص بالمؤمنين، رحمة خاصة بأهل الإيمان. Ar-Rahman adalah zat yang maha penyayang. Zat maha penyayang itu untuk seluruh manusia, seluruh makhluk yang ada di bumi. Maka ketika seorang kafir mati atau sakit, maka Allah akan menyembuhkannya. Namun Ar-Rahim adalah khusus untuk orang Islam, khusus untuk orang-orang yang beriman. Itu kesayangannya untuk khusus untuk orang-orang yang iman dan Islam. نعم. الحمد لله رب العالمين، هذا ثناء على الله عز وجل، أنك تثني على الله عز وجل بأنك تحمده أنه رب العالمين. لأن تخيل أن في الكون إله غير الله عز وجل سيفسد هذا الكون،
فأنت تحمد الله عز وجل، الحمد لله رب العالمين، يا رب أحمدك أنك رب العالمين. يا شيخ أنا والله تعبت. نعم. كيف إذا كان شو اسمه؟ كيف إذا كان نقرأ ندعهم يقرؤون يعني؟ ما في مشكلة، خلاص توكل على الله. Ikhwah yang ingin membaca Al-Quran, silakan angkat tangan atau silakan buka suaranya. Yang ingin baca, mau tes dengan Syekh, dan insya Allah kalau benar-benar bagus dan mengikuti persyaratan dan semua, insya Allah akan mendapatkan sanad. Ada ma'ad di sanad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Alhamdulillah, خير حال الحمد لله. تفضل يا أخي، تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا مرة ثانية، اهدنا الصراط المستقيم. حرف الطاء، اهدنا الصراط. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله، قراءة ممتازة، ولكن حرف الطاء، اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم، لا يميل إلى الضاد. صراط، لا، صراط الطاء، صراط. نعم، طا هذا. نعم ممتاز، هذا ممتاز. نعم، شكرا يا شيخنا. Yang ingin membaca selanjutnya, silakan. ماذا sudah baca, dimatikan. Boleh baca? Boleh, silakan. Ya, mumpun sudah azan kami di sini, sebentar lagi zuhur. Sulawesi bagian Indonesia Timur. Baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ما شاء الله ممتاز. ولكن غير المغضوب، توضح طيب. حرف الغين. غير المغضوب غير المغضوب عليهم. هكذا شيء. نعم ممتاز إن شاء الله. بارك الله فيكم. فيكم.
نعم. نعم. نستأذنكم يا شيخنا، حان الوقت الصلاة الظهر هنا في وقت السلويس الجنوبية إندونيسيا. نعم. تفضل لا تقبل، لا تقبل. نعم. تفضل، جزاك الله خير. تفضل، جزاك الله خير. جزاكم الله خير يا شيخ. من يقرأ بعده؟ Yang ingin baca silakan. أنا يا أستاذ. تفضل. تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله، ما شاء الله، ممتاز، ما شاء الله. كيف يا شيخ؟ ما شاء الله، قراءة ممتازة، ما شاء الله. كيف يا شيخ عن في البداية كأنه مد الآ؟ نعم، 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 في أعوذ فقط. أنا قلت لا، ما في مد هنا. أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فقط هذه في الاستعاذة. نعم يا شيخ. نعم، الله يبارك فيك يا أخي. إن شاء الله. شكرا يا شكرا، جزاك الله خير. وجزاكم وإياكم يا حبيبي، الله يبارك فيك. في أحد آخر يقرأ؟ أخي يوسف. Ada yang mau baca? Yang mau baca silahkan sebutkan nama. خلاص أخي خلاص. Nanti kalau yang sudah baca, kalau punya bukti, nanti japri ke saya sendiri ya. Japri ke saya kalau sudah baca sama Syekh. Dan insya Allah dapat sertifikat kehadiran, tapi nunggu berapa hari. خلاص إن شاء الله ننهي حتى تصلون الظهر إن شاء الله. إن شاء الله يا شيخ. جزاكم الله خير. ونعم. وإياكم. وماذا نعم. أردت أن أقول انتظر. أين صورتكم؟ نعم. نعم. للأسف يعني الحمد لله هذا أول لقاء، وإن شاء الله اللقاءات الأخرى ستكون أفضل. وتعرف أن إن شاء الله يعني أنت يعني عرفت كيف استخدام البرنامج هذا للتو يعني قبل اللقاء ب5 دقائق. فنعم إن شاء الله اللقاءات الأخرى القادمة إن شاء الله أفضل. وأنا أيضا بإذن متعب الله. ولهذا لبست. Aku capek karena itu aku pakai kacamata. Udah 4 hari tidak tidur. الله المستعان. خير إن شاء الله. خير إن شاء الله. Maka ya doanya untuk Syekh, semoga dipanjangkan umurnya, Syekh Islam, dan semoga kita diberikan ilmunya, semoga kita mewarisi ilmunya, karena ulama adalah warathatul anbiya. Para ulama adalah pewaris para nabi, maka kita berusaha mendapatkan warisannya. Dalam hadis bahwasanya Nabi tidak mewariskan dinar, tidak mewariskan
misalnya rupiah atau dinar, namun dia mewariskan ilmu, maka kita berusaha semaksimal mungkin untuk mengambil ilmu dari Syekh Islam dan syekh-syekh yang akan datang pada acara webinar yang akan datang. Dan juga kepada yang ikut webinar ini, silakan di-share berita ini agar semakin bermanfaat. Apalagi ini gratis. Saya sebenarnya tahu kalau gratis itu malah kadang tidak dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Namun kalau dibayar, kadang lebih pada semangat karena mereka udah bayar. Namun kita berusaha, niatnya baik, dan yayasan kami adalah yayasan amal. Maka semoga aja dengan kita bersabar dan bekerja dengan ikhlas dan niat salihah, semoga semoga bermanfaat ini akan sampai kepada banyak orang. Ayat kalimah ya Syekh. نعم، نسأل الله عز وجل أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل Amin. وأن يوفقنا يحب ويرضى إن شاء الله وجزاكم الله خيرا. Jazakallah khair. حياكم الحبيب، الله يبارك فيك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khair wa barakallahu fikum. حياكم. وإياكم. من يخرج أولا؟ الذي يخرج يأخذ نعم. هدية آخر واحد. السلام عليكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini ada siapa aja? Saya mau tahu. Ya Ustaz. Saya tidak kenal satu-satu. Sebentar. Ada yang kenal saya kah dekat? Ada yang kenal saya? Pernah belajar bareng? Ada saya kenal. Siapa Anda? Muhammad Johnson. Johnson adalah orang terbaik di rumah tahfidz nomor 1. Sekarang dia pedagang terbaik. Masya Allah, Masya Allah. Selanjutnya siapa yang aku kenal? Ada siapa sih? Arif, siapa nih? Aku kenal. Husni, kok ada yang namanya presiden Mesir ke berapa itu? Di sini, Masya Allah, bergabung dengan kami presiden Mesir yang keempat. Ada nama aja Ustaz. Antum siapa? Husni Ustaz. Husni. Iya. Antum dari mana? Tidak kenal. Dari Enggak tahu Ustaz. Ya itu dari grup itu. Grup mana? Grup Bentar, coba. Kita ngobrol-ngobrol, saling sharing ya. Kalau ada pertanyaan atau sesuatu di luar tadi acara tadi, silakan. Yang bisa membuat flyer atau membuat edit flyer kita lakukan sanad. Nanti saya kasih contoh bagaimana cara sanad. Nanti insya Allah saya kasih sanad kalau ada yang bisa edit. Ulangi Ustaz pertanyaannya. Enggak, Ustaz bilang insya Allah kan ada sanad atau minimal ijazah kehadiran untuk kalian yang datang ini sekitar mungkin 10 orang. Maka kalau mau mendapatkan ini kan Ustaz semua kan yayasan amal gratis. Kalau ada yang bisa ngedit dan ngedit misalnya kertas, nanti saya kasih contoh bagaimana cara membuat sanad atau bagaimana contohnya. Nanti insya Allah Ustaz minta tanda tangan dari syekhnya dan tanda tangan saya dan lain-lain, tanda tangan ayah saya yaitu ketua yayasan. Dan insya Allah ya dapat sertifikat. Insya Allah bisa dipakai di ketika kalian mau kerja atau apa. Ini ada yang terlambat. Akhi terlambat, akhi.
Sudah selesai, akhi. Ini kami cuma sharing. Masya Allah, akan sob. Antum siapa? Ana Jamil. Jamil Medan. Iya. Masya Allah. Mana fulusku? Fulus. Nanti lanjut di chat aja nanti. Ya udah. Hari Senin ketemu insya Allah. Ya udah, ada pertanyaan lagi dari ikhwah? Izin bertanya Ustadz, antum tinggal di mana nih Ustadz? Di Jakarta Pusat. Oh, Jakarta. Ya. Oh ya, Ustadz. Ya, ada pertanyaan lagi. Pribadi, apakah sudah nikah? Belum. Antum di mana? Sulawesi Selatan? Itu di mana? Pasnya di mana? Husni? Saya di Semarang Ustadz. Oh, Semarang. Semarang Ma'had Imam Ahmad bin Hanbal. Tidak Ustadz, Di mana itu? dekat. Di Pedurungan Ustadz, Tembalang. Tapi pernah tahu Imam Ahmad bin Hanbal? Naam, tahu Ustadz. Ustadz dulu dari situ. Tidak Ustadz. Ustadz dulu dari situ, Ustadz. Tidak. Saya. Masya Allah. 2 tahun di sana. Belajar sama Ustadz Abu Izi tahun 2014 dan 16 sampai 16. Ya, barakallahu fikum Ustadz. Fiikum barakallah. Ada pertanyaan lagi dari ada 2 Abdullah di sini. Semua kita Abdullah, ibadullah. Atau Arif. Arif siapa ini kah? Yang mau ijazah, minta tolong kalian cari tahu atau teman-teman kalian mungkin yang bisa edit foto, bikin kayak flyer atau bikin apa. Nanti Ustadz kasih contoh bagaimana caranya, bagaimana bentuk ijazah. Nanti kalian nanti ada yang edit, nanti insya Allah tanda tangan dan lain-lain dari kami. Dan insya Allah akan dikasih duit dikit untuk bayar sertifikatnya, untuk editannya. Namun dikit ya, karena yayasan kami yayasan amal. Mungkin kita cukupkan saja ya. Jazakumullah khairan katsiran wa barakallahu fiikum wa nafa'allahu bina wa bikum al-umam wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tunggu sampai 333 dia. Mbak Rofida masih di sini kah? Mbak Rofida. Abdullah siapa nih kah?